So dosto, finally mui arekkan hurilung, iyen ole den ole alu lode hurilungi. So guys, tumi se paror alu huro jangor. To hot nahi hola sara lageyong, senot olode hoyeng alu utti, hoi ekkan alu ini huro jangor. To So hello guys, good morning, सभी को स्वागत है। तो फिर से और एक नया vlog लेके आया। To guys, tumi se paror mui hudu jangor, mui olode actually alu huro jangor. To hoyeng alu. To mui olode jot nahi hola sara lageyong, senot olode hoyeng alu utti, hoi ekkan bor bor age. To se karonot olode mui alu ini huro jangor. To mo video bo start guri se dago tumi mistake no goccho. So guys, mui finally lumongi jot nahi alu ludigan hurim, mui alu gani hurim seno lumongi. To alu ludigan so, eji so hottoman age. To agedi iyen hucchongi de, jo bor bor oye alugan. To ikko olode mui alugan hurana start gurim. To video bo honna na ringi sor tumi mistake no goccho, tomare bar bar hongor. Alugan hottoman oi, hottoman on mui tomare bekkan degem. Start guri thago, ready, one, two, three. To guys, alugan hottoman oye, eji so. Ekdom nakku bor guri alugan hottoman obo go so. Eji ringi so. To video bo mistake no goccho, tumi se dago. To guys, mui finally huri huriyong, huri huri aro dekkuno mui alugan bangim. Ibe do nakku, idu huri bangim ai de. Bah, mone ego sa. Alugan. Ak gatto sona bidiredi puro sigon tolanot de. To uguredi sele puro mechak alugan puro. Jat huriyo no janong mui. To mui olode alugan bangongor de. Tumi video bo se dago ekkena. Ei je so. Wow, guys. Mane alugan olode otto lamba hucchong de alugan thum song. To ekkena olode hinang hoide puzzle tazle gocchong ai de alugan sona. Puro ek bag parapang. Sigon gurottun bej gocchong mui. Tumi se aro hottoman alu oye so, ei so. Ui side bangi pelelung. Onek lamba alugan. Ei je so, hottoman alu sa, puro 1 kg tun bej obo. So, ei je so. Mon alu mobile anot degede aro sigon so. To tumi do degila, alugan hottoman, hottoman noi, mui onek hucchong alugan. To aro mui alu dun undi side thogem mui. To aro pang na no pang, sini mui huri huri aro tomare video bo last-e tamot degem mui. So dosto, finally mui arekkan hurilung, iyen ole den ole alu lude hurilungi, alu. To ei je so. So dosto, finally aro mui ekko gadot den hucchong alu. Iyeni jodi mane huri dak, bor bor alu no de. Matani sigon sigon enekke. Alu eniyo sigon sigon, lamba lamba. Attani jodi bor bor odo, alu geniyo bor bor olun de, ei je so, ekko gadot diyen. To aro next time-ot aro video ekko degem mui, start se thagot. So dosto, finally mui alu eni huri huriyong bekkani. To actually mor puro poja udi jeyonne, ei je sa podagan patton. To alu hokkani piyong mui tomare degang. To ei je sa alu geni, ibeni piyong ode, iben olode pan alu. Ar iyeni bekkani hoyeng alu, ei sa. Hokkani alu. To sini judi mui hini hei pedung, hini dungo bajarottun nei hole 200 tenga, 200 tenga dinedi hini ani pelung. To jai hok, mui ekkani alu hurilung. To belle hebong ai de, eraton noi. To honna honna alu huri jane, honna honna no jane ekka comment guri janiyo. To jai hok, video bo ittur lamba sora no gurinei, mui ikkunu video bo ittur guri thum guri dim. To guys, video bo henjan lagilo, video bo jodi gom lage tumi obossoi like, comment, share and subscribe diba mo YouTube channel yo. To bekkunore juju, patturu turu bekkunore bye bye.